Renaud est peut-être né en mai 68 sur une barricade de la rue Gay-Lussac. Il a 16 ans. Sa première chanson lui vaut les encouragements de ses copains et une torgnole de son père. Le titre, Crève salope. Le ton a été donné. Ce ton, Renaud le maintiendra de Laisse Béton en 1977 jusqu'à aujourd'hui avec Rouge Sang, le double album sorti chez Virgin Music. Renaud sera en tournée à partir du 23 février prochain et à Paris-Bercy du 27 au 29 mars. Dans son journal intime, Renaud revient sur ses origines, mi-intello, mi-prolo, son grand-père tatoué et sur ce ventre de femme qui s'arrondit pour lui refaire le monde. Un monde tout en tendre révolution. Les bobos, les bobos, les bobos, les Welbeck ou Fidjan, les Arocs et Télérama. Des fois, je me fous de la gueule de mes petits fans un peu fétichistes, trop fanatiques, qui vont jusqu'à ramasser mes mégots, mes médiators sur scène, pour les garder précieusement, comme des reliques. J'ai des mégots de Gainsbourg, de Gainsbar. C'est de l'amour, c'est tout. C'est du fétichisme aussi, mais c'est de l'amour. Voilà. L'a connu l'école que jusqu'à 13 ans. Après, c'est la mine qui lui a fait la peau. Mon grand-père Oscar, ch'timi, donc d'origine, comme toute sa famille, descendu à 13 ans au fond de la mine, à 20 ans, 18 ans dans les tranchées de la guerre 14, et ensuite aux usines Renault-Billancourt à Paris, ouvrier, polisseur, militant syndicaliste, qui avait lu Marx, Engels et Lénine à 20 ans. Et donc c'était un personnage magnifique, il était beau comme un dieu, il faisait 1m90, il était large d'épaule, il était tatoué. Revenant de la guerre du Tonkin, sa femme, ma grand-mère, Solange Mériot, l'avait insulté de s'être fait tatouer à l'armée. Il a passé sa vie tous les matins à se frotter son tatouage avec un coton imbibé d'eau de Javel, ce qui fait qu'à la fin de sa vie, il était devenu bleu délavé comme un vieux jean. Et il fumait la pipe, le tabac, la cigarette. En paquet ou roulé, que j'ai roulé des journées entières. Et il est mort de ça. Les gens peut-être diront ces deux-là, Roméo, Juliette, s'aimaient moins que ça. Mon père et ma mère se sont rencontrés à Paris pendant l'occupation et ils se sont aimés. Elle était une jeune secrétaire, il était un jeune professeur d'allemand, écrivain, journaliste, et voilà, ils se sont aimés pendant 65 ans. Ils venaient d'un milieu social très différent. Mon père a enrichi ma mère, qui venait d'un monde ouvrier. Je suis un mélange de ces deux univers. Fils d'ouvrier, je ne serais pas devenu ce que je suis devenu, et fils de deux intellectuels non plus. Peut-être que c'est le mélange des deux qui m'a permis et d'écrire d'un côté, et d'écrire dans une langue un peu populaire et argotique parfois, et rebelle. Ça, je dois peut-être plus à ma mère, et le fait d'écrire plus à mon père. J'ai retrouvé mon flingue, il était dans mes rimes. Attention, je déglingue, je les gomme. Et puis mai 68 arrive et je découvre la violence. Dès les premières manifestations, je suis dans la rue et j'ai fêté mes 16 ans sur les barricades de la rue Gay-Lussac et la rue Royer-Collard. Je gratouillais un peu de guitare, un petit peu de chansons sur 2 ou 3 accords approximatifs. Et j'ai écrit une chanson et je l'ai chantée partout, dans les meetings, dans les amphis occupés, devant mes copains. Et puis rentrant chez moi par la suite, j'ai dit à mes parents « Ouais, mais vous savez quoi, j'ai fait une chanson ?» Et mes parents « Ah, vas-y, joue !» Je venais de manifester au quartier, j'arrive chez moi fatigué, épuisé. Mon père me dit « Bonsoir fiston, comment ça va ?» Je lui réponds « Ta gueule sale con, ça te regarde pas ?» Et je lui ai dit « Crève salope » et je lui ai dit « Crève charogne » et je lui ai dit « Crève poubelle, v'lan une baigne ». Ouh là là, putain, mon pauvre père. Vexé, humilié, insulté. C'était une fiction, toi. Et par la suite, dès que mes parents recevaient des amis à eux, des gens âgés, toi, un peu. Ma mère, vous savez quoi, mon fils fait des chansons. D'ailleurs, elle va vous en chanter une. Renaud, va chercher ta guitare. Et moi, comme un con, j'allais chercher ma guitare. Allez, chante-nous tes chansons. Et moi, je chantais Crève salope. Et mon père blêmissait, quittait la table, furax et tout. Et si aujourd'hui ma fille, ou si demain mon fils écrivait une chanson me disant Crève sale con à moi, je suis pas sûr que j'aurais sûrement pas plus d'humour que lui à l'époque. À m'asseoir sur un banc, 5 minutes avec toi, et regarder les gens tant qu'il y en a. Te parler du bon temps qui est mort ou qui reviendra,
en serrant dans ma main tes petits doigts. Puis donner à bouffer à des pigeons idiots, leur filer des coups de pied pour de faux. Et entendre ton rire qui lézarde les murs, qui sait surtout guérir mes blessures. Te raconter un peu comment j'étais minot et bon mec fabuleux. Compliqué chez le marchand, car en sac et minto, caramel à 1 franc, et les Mistral gagnants. Pourquoi j'aime Spirou et Tintin et Lucky Luke et Astérix et Boule et Bill et Natacha l'hôtesse de l'air, c'est mon enfance. C'est un royaume idéal que j'ai perdu, qui s'éloigne. C'est terrible, quoi. Je me dis, j'ai eu 10 ans, je ne les ai plus et je n'en reviens pas, comme disait l'autre. Et après, j'ai eu une adolescence aussi très heureuse et une vie d'adulte aussi formidable. Enfin, ouais, j'ai été touché par la grâce. Dieu, des fois je me dis, Dieu a fait plouf plouf, ce sera toi qui seras heureux. Et c'est tombé sur moi. Il m'a mis le doigt dessus, et puis voilà, et puis les années ont passé, et puis il y a quelques années, il m'a mis le doigt dedans. Et je suis tombé au fond d'un trou qui a duré 3-4 ans maximum, pendant lequel j'ai connu chagrin d'amour, dépression, je suis tombé dans la bibine, puis j'ai rencontré Romane, et voilà, tout c'est lié. Lorsque mes mains caressent ta belle anatomie, que mes yeux redécouvrent ta planète inconnue, je deviens Aristote. Retrouver le goût de la vie, le goût de la joie de vivre et le désir de faire ce que la rare chose que je sais vaguement faire, en tout cas que j'aime vraiment faire, c'est écrire et jouer avec les mots et les sentiments qu'ils engendrent. Quand pour parler bien vrai, je t'aime, je te nique, que mon regard astrolabe plonge vers... J'ai eu les cheveux jaunes pendant 25 ans. Point que mes copains me disaient, il y a encore une mouette qui t'a chié dessus quand je sortais chez le coiffeur. Maintenant, j'ai les cheveux poivre et sel. Je les assume à mort, je les aime à mort. Mais bon, pour les canons de la beauté classique, et peut-être dans le regard des gonzesses, Brad Pitt est le canon de la beauté, le maître étalon de la beauté. Je m'en branle un peu dans la mesure où ma femme me dit tous les jours que je suis plus beau que Brad Pitt. Donc, et je pourrais dire, hey, neige au grenier, feu à la cave. Puis j'explore cette sphère, cet incroyable vent